Bơni kơ Khua Yang Adai, kơ Yêsu Khua, kơ Jua hăng kơ abih ƀing ta dŏ hmư̆ hrŏm hiăp Adai ƀơi anai. Ƀing ta amra hmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Yôhan, črăn 17, glông 20 truh pơ 26. Kâo amăng gơñu hăng Ih amăng Kâo, kiăng gơñu jing ha sa biă mă, đah mơ̆ lŏn tơnah thâo krăn Ih pơđar laih Kâo. Ih khăp laih kơ gơñu kar hăng Ih khăp laih kơ Kâo. Ơ Ama, Kâo kiăng kơ ƀing pô Ih brơi laih kơ Kâo, pơpă Kâo dŏ, gơñu dŏ ƀơi anŭn mơ̆n tŏm Kâo, kiăng kơ gơñu dưi lăng tơlơi ư-ang Kâo, tơlơi ư-ang Ih brơi laih kơ Kâo, yua dah Ih khăp laih kơ Kâo hlâo kơ hrih pơjing rơngit lŏn. Ơ Ama tơpă, lŏn tơnah ƀu thâo Ih ôh, samơ̆ Kâo thâo Ih, hăng ƀing anai thâo laih mơ̆n Ih pơđar laih Kâo. Hăng Kâo pơthâo laih anăn Ih kơ gơñu, hăng amra pơthâo dơ̆ng, kiăng kơ pran Ih khăp kơ Kâo dŏ amăng gơñu, hăng Kâo dŏ amăng gơñu. Ƀing ta phrâo hmư̆ sa črăn hră hiăp. Sĭt Yêsu Khua ñu tơkê kơnang kơ Ama ñu, kiăng kơ Ama ñu, djơ̆ Ama ñu sa khăp kơ ñu ană ñu pô, hăng ƀing pô mơit tui, samơ̆ kiăng kơ Ama ñu khăp hăng wai lăng pơgang brơi kơ abih bang ƀing ană ƀôn lan thâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua, thâo tui ñu. Sĭt amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, hmâo mơ̆n lu bruă ta hơngah kơ Yêsu Khua, ta ƀu hmư̆ hiăp ñu, ta ƀu triăng nao sang duah. Hăng biă mă ñu ƀing ta aka ƀu thâo mŭt sa jua tơma sa pran amăng djăp bruă. Ƀing ta ăt hmâo tơlơi pơklah, tơlơi pơčơlah, hăng hmâo mơ̆n bruă ƀing ta pơpuăi kôt tơdruă. Bruă anŭn ƀu khăp Yêsu Khua kiăng, hăng Yêsu Khua kiăng, Khua Yang Adai kiăng kơ ƀing ta, ƀing ană Kristô phŭn, thâo pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă ñu kơ abih bang. Biă mă ñu kơ ƀing pô aka ƀu thâo Khua Yang Adai. Ƀu djơ̆ ƀing ta iâu jak hăng bah đôč ôh, samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi ta pơkhăp hrŏm, ta pơkhăp tơdruă, ta thâo pap ñai kơ tơdruă, ta thâo ư-añ, ta thâo čơkă tŭ dŭm tơlơi mơak, hăng dŭm tơlơi tơnap mơ̆n lơ̆m ta tui Yêsu Khua. Hăng kơ Mĕ Maria hrup mơ̆n tơkê kơnang kơ Mĕ kiăng kơ iâu laĭ pơtrŭt pơsur rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdip, kiăng gơ̆p găl jing ană Ama Adai biă, kiăng ƀing ta thâo hmư̆ hiăp ñu, ƀing ta thâo hơdip tui hăng ta thâo pơkhăp tơdruă ta kar hăng Yêsu ñu khăp laih kơ ƀing ta.